Ikut Jackson kan? Itu ada harapan dulu. Apa dulu? Biar kayak orang-orang. Mana nih coy? Nah, kita mau cek sound sekarang nih. Mau tanya mbaknya yang mana nih? Halo guys, Ngapain bang hari ini bang? pagi ini kita mau cek sound nih. Kita prepare alat dulu, set sama kucil, kampret. Selamat pagi, kita mau OTW venue untuk Jackson anjay. Coksen. Kita mau Jackson ke venue. Ya semoga Mau di depan apa di lancar, jaya, nggak ada trouble apa-apa. Buat nanti malam supaya bisa happy enjoy. Semangat. Mas Bian berarti nyusul ya? Mas Bian nyusul, Oke. player belakangan. Kita kerja dulu. Kroco-kroco kerja dulu. Cintaku bagai angka satu, sayangku itu cuma kamu. Tiada yang lain di hatiku, yang ada hanyalah namamu. Tak pernah ku membagi kasih, dan tak pernah ku membagi hati. Percaya dan janganlah ragu, tetap 100% cinta. Aman bang? Aman bang. Kita lagi mau persiapan untuk tausiah nanti malam. Tausiah nanti malam, oke. Siap. Ya, karena kita bersyukur sudah bisa merayakan Hari Raya Idul Fitri kemarin. Sudah ini dulu Pak Idin. Meski jauh, aku tetap. Beliau ini pejuang-pejuang ini. Selamat datang. Baru bangun tidur. Persiapan soundcheck ya? Persiapannya tidur gak terlalu pagi. Tapi oke lah ya, udah prima lah ya. Oke. Cinta kepadamu dan tak pernah ragu, sepi sendu aku tetap rindu. Akan dirimu, aku cinta kamu, aku sayang kamu, ku rela menunggu dan tetap menunggu. Aku kangen kamu, aku rindu kamu, ku selalu menunggu dirimu. Kita mau touring ke kebun teh di Kerinci. Yang pasti ini sangat menyenangkan, bahagia ya. Allah Subhanahu wa taala menciptakan begitu indahnya alam ini. Mudah-mudahan kita bisa menikmatinya dan selalu mensyukuri. Gaskan kita berangkat. Gas. Ngomong oh ya. Gas. Hati-hati di jalan. Meski jauh, aku tetap cinta kepadamu dan tak pernah ragu, sepi sendu aku tetap rindu akan diri. Oh, kan boleh. Sana yuk. Ya. Kita menikmati keindahan alam yang ada di Indonesia. Kebetulan ini lagi ada di mana ini? Kerinci Kayu Aro. Kerinci Kayu Aro.
kebun teh. Pokoknya indah sekali, gak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Kuce hotai. Tumpah seae. Kuce hotai. Dil topagil he merejani. Sumere kete he. Sarungan. Serok. Yuk, siap. Nyupir dulu guys. Kita mau narik trayek Kerinci ke Jambi. Gas. Aku cinta kamu, aku sayang kamu. Jangan menunggu, aku kangen kamu, aku rindu kamu. Ku selalu menunggu dirimu. Aku cinta kamu, aku sayang kamu. Ku rela menunggu. Kita persiapan mau ke backstage. Kalau lagi udah manggung, habis itu pulang lagi. Yang penting tetap semangat berkarya. Sukses terus. Dan tetap menunggu, aku kangen kamu, aku rindu kamu. Ku selalu menunggu dirimu. Keadaan yang apa yang terjadi karena mesra, ungkapkan apa yang ku rasa dari setiap langkahku, semua kasihku hanya untukmu, isikan aku bersamamu. Wih, gimana suaranya? Manis buah kelapa jamin kasihnya. Warna cinta, manis buah kelapa, warna cinta. Saya minta di remnya semua menjadi bareng-bareng saudara-saudara kemarin belakang ya. Siap. Manis buah kelapa, aku ungkapkan cinta. Tanpa cinta, cinta membangun bersedih, menunda. Berapa kali berapa lama luka-luka yang ku rasakan, bertubi-tubi engkau berikan. Cinta bertahan satu. Masyarakat Kerinci cantik-cantik. Kalau di Sunda itu tulis ya, tulis bisa. Lagu apa coba? Tunggu rinduku menggelitik, ingin bertemu sama kamu. Yang paling belakang mana tangannya di atas? Apa kabarmu? Lama kita tidak bertemu. Dengarkan aku saat ini ku merindu. Dan minta maaf, hatiku berkata ingin dapatkan cinta, namun aku malu. Pakai mata
Aku cinta kamu, aku sayang kamu, ku rela menunggu dan tetap menunggu. Aku kangen kamu, aku rindu kamu. Oke, alhamdulillah akhirnya selesai juga di acara Ziforia Festival Kerinci. Meskipun hujannya lebat, tapi tidak mengurangi semangat dari penonton dan masyarakat Kerinci. Wah, pokoknya keren. Gak bisa dilupakan. Ini suatu momen yang terbaik. Apalagi pertemuan Sony sama Mas Manuar. Gimana? Alhamdulillah, meskipun hujan, gerimis, dingin, tapi teman-teman Kerinci sangat menghangatkan suasana. Hari ini dia korban baju. Jadi dilemparin ke penonton.